bhal khobor ani di ase. Sorgo te jabole apni paisa para kinibole darkar nai, apni hajira phelabole kam nai. Etu apni biswas para he sorgo te Isor loi jabo. Ami khan papi manu hoile bi Isor apni ke morom ase, ami ke morom ase. Isor he apni ke banaise, ami ke banaise. Tai laga bacha khan ke norok te jabole mon nai. Satan tu apni ke loi kena norok te phelabole, Satan tu hoile bishi chalu kure. Aro apni khan laga atma tu hoile hodai tai dukh jaga te jate tai logote loi jabole Satan tu koshish kore. Kintu Jisu Krista tu hoile apni ke ami ke morom kuri na, apni ke tate para bachabo nimite jan di kena ase de. Aji apni bhabna kuri sabi. Aro ami khan papi manu ase. Etu nimite aji, O Prabhu Jisu, ami papi manu ase. Ami ke khema kuri dibi, ami ke safa kuri dibi, aro ami mon te apni ahi kena ami laga jibon laga Prabhu hoi jabi koi kena, aji apni Jisu Krista ke biswas kuri kena, pap sari kena, mon ghurai kena, biya rasta te, pap rasta sari kena, Jisu Krista logote ahise koile, aji apni ke bachai dibo. Aji Jisu Krista apni ke tai laga bacha banabo. Aji apni Isor ke loise koile, ami khan mora din te sorgo te hodai hodai Isor logote khushi shanti jaga te jabo. Dunia te bi ami khan khushi shanti thakibo. Etu nimite apni khan ke binti kuri ase, Isor logote ahibi, ami khan jibon tu le ketia ki hobo najana nimite, etia bhal samay khan ke tiyar kuri lobi, Isor ke apni la Prabhu kuri lobi de. Hindu manu hobi, Muslim manu hobi, Jain manu hobi, Sikh manu hobi, Buddhist manu hobi, Communist manu hobi, sob Isor laga bacha ase. Isor apni khan, ami khan sob ke morom ase. Etu nimite apni ke etu khobor dibo nimite apni khan logote ahi ase. Apni bimar thakile changai kuri dibo. Aro dukh digdari te apni giri kena thakile, khang bari kena, puki kena thakile, khang bi alka kuri dibo. Isor logote ahibi de. Kunuba manu tu hoile dukh digdari hoile mudu te jai. Kunuba tu dukh digdari hoile drug logote jai. Kunuba tu hoile dukh digdari hoile upai kiba upai kuribole jai. Kintu hoile asli ami khan ke dukh aru harai dibole, khang alka kuri dibole, khushi kuri dibole, mon shanti dibole tu hoile dusra para nohoi. Khali Jisu Krista hi ase. Apni khan logote etu koi ase. Jodi kunuba manu aji pujor te apni kam naja age te, Isor laga blessing, Isor laga ashish lobo koile yate ahibi, ami pratana kuri kena jaldi apni khan ke kam ke jabole dibo. Ami bi dusra kam te jai jabo, apni khan bi nije kam te jabo. Hoile bi naja age te kun Jisu Krista naam te ashish lobole mon thakile yate ahi lobi, ami pratana kuri dibo. Kunuba ase? Ahile ami pratana kuri dibo. Ami eku dibole nai. Kintu Isor he apni ke dangor ashish dibo de. Isor he apni ke morom kuribo de. Kunuba thakile yate usor te ahibi, ami khan pratana kuri dibo. Ahibi yate, yate ahibi. Yate ahibi, bhai, pratana kuri dibo. Yate khara kuribi, bhai. Aru kunuba ase naki? Ashish lobole. Ami khan paisa dile aji khotom hoi jabo. Kiba dile bi etia khai na khotom hoi jabo. Aru pias lagi jabo, bhuk lagi jabo. Kintu kun Jisu Krista ke tai laga Prabhu hoise, tai logote hoile ananta jibon, khushi, hodai shanti, khushi thakibo. Isor he etu dibo pare, manu he dibo napare, paisa para etu dibo napare, aru kiba rasta para upai nai. Jisu Krista he ami khan ke morom aru ashish dibo pare. Etu nimite ami khan nimite ami pratana kuri dibi de. Ami pratana kuri dibo. Matha jhukibi aru chuku bon kuri thakibi. Ami he pratana kuri dibo. Sob ke morom kuri thaka Isor, apni ke dhonyabad di ase. Aji bhal din, bhal samay di kena amar bhai khan, amar kokai khan, yate joma kuri kena, tai laga kam te naja age te, yate Prabhu Jisu apni laga ashish ami darkar ase. Apni laga morom, apni he choi dia. aru apni laga ashish tu ami darkar ase koina yate ahi kena khara kuri ase. Ami apni laga sevak, apni laga kam kura manu, ami hat uthai na tai khan upor te ami blessing di ase de, ami ashish koi di ase de. Tai khan laga jibon tu hoile khushi shanti thakibole dibi de. Aru rasta alag alag te upai hoi kena tai khan laga mon ke khushi shanti thakibole apni he morom kuri dibi. Sobse dangor tu hoile pap thakile apni khema kuri di kena, pap thakile apni he maaf kuri di kena, itu manu khan apni laga ashish darkar ase koina yate ahi kena joma kura upor te dangor ashish dibi de, morom kuri dibi de, khema dibi de, jibon dibi de. Ishwar pra apni laga morom loi kena jabo nimite dangor ashish dibi. Aru aji tai khan ki ki kam te jabole ase, eku jokhom accident na ulabole, aru tai khan laga paisa bisara laga kam te bi kamai kena hodai din khabole pabo nimite dangor ashish dibi de. Ghor mangso dukh digdari bimar nohobole apni he sohai kuri dibi, blessing ashish dibi de. Aru tai laga jibon bhal rakhi kena, tai khan laga poribar te bi bhal rakhi kena, ekdin murile bi Jisu Krista logote jabo nimite dangor ashish dibi, morom dibi, jibon dibi koi kena itu prarthana tu hoile dhonyabad di kena Prabhu Jisu Krista naam te mangi di ase. Amen. Amen. Isor he dangor ashish dibo de. Isor he dangor ashish dibo. Isor he dangor ashish dibo de. Yeah, God bless you. Isor he dangor ashish dibo de. Isor he dangor ashish dibo. Isor he dangor ashish dibo de.